Jo, heit pyhin endelle ketä nyhi. 420. Jo, kivi pää. 20 april, terve rivi teap, koitti keses poletil. Oregano, ega arigami, lume, helves ja frost, monami. 420, sinu riigi pyhä, sinu pidu päev, kohtat söpru yhä. Sinu pivu päev, aga teat mitä tahaks, täität väikse kaha, laitat väikse taha. Kivi lumeks, su kops sahaks. 420, teat mitä tahaks. 420, se päev kõik paras pull. 420, 420. Hommikul ärkad, lähed poodi, ostad manchi, sööd breakfastit ja lunchi, sinised estrellad, väike pizza cheetos, põder ütleks kiitos, kiitos, aga jätkan nime kirja, kombin magusat kui pime kirja, natukene küpsist, natukene jäätist, mis alles jääb siis, kuubikuid jäädvis, aga tead mida tahaks, täidad väikse kaha, läidad väikse taha, kivi lumeks, su kops sahaks, 420, tead mida tahaks, häid pühi nendele, keda nühib, 420, häid pühi, 420, no raadita,